Jack Fanning, dan bwysau fan hyn, gan Ben Arman. Arman yn cael lawr Will Fuller. I gafodd y gyffyrddiad ar honna, dwi'n meddwl. Ond Fuller yn llwyddo glirio. Mae Rhys Abryseisin mynd am ergyd. Yn cael ei ddal gan Mitchell Bates. Mae honna'n gerdyn melyn. Blair gan Bates. Mae Bates. Kieran Williams sy'n ergydio. A honna'n syth. At Ifan Nott. Yr ergyd yn isel gan yr amddiffynwr. Golwr Hwlffordd yn y lle iawn. Lewis Bates ar tafliad. Mitchell Bates i Tom Price. Price yn chwilio am Cian Jenkins. A Cian Jenkins dal yno. Ergyd gan Tom Walters yn y diwedd. Syth at Ifan Nott. Peniad lawr gan Ben Arman. Mae Kyle Kennethod yn ei helpu hi mlaen i Corey Shepherd. Dan Hawkins rwan. A'r ergyd o Ongl-Dyn gan Hawkins. Syth at Will Fuller yn y diwedd, ond symudiad slick gan Hwlffordd. Mitchell Bates at Alex Gammond. Chydig bach o le gan Capten Llansawel, ond nôl am y canol mae'n mynd. Chydig bach yn fler yma na bron yn cyflwyno'r meddiant i Ben Arman. Jack Fanning dan bwysa, mae Arman di cipio'r bel oddi arno fo. Corey Shepherd i Dan Hawkins. A Hawkins i'r gornel. Hwlffordd yn manteisio ar gamgymeriad Llansawel yn yr amddiffyn. A Hawkins sy'n gorffen y symudiad. Dim ond i drydydd gol gyngrair o'r tymor yma. Rio Dyer, yr eilydd, yn cael ei gyffyrddiad cyntaf ar y bel, ond yn colli'r meddiant yng nghanol cae. Corey Hwlffordd mlaen. Ben Arman ddim yn camsefyll. Ac yna sgwario'r bel i Dan Hawkins sy'n taro'r trawst. O, dyna i chi gyfle i Hwlffordd. Chwarae da gan Ben Arman unwaith eto. Yn ffigio, ac yna yn chwarae'r bas anhunanol i lwybr Hawkins. Oedd methu cadw ei ergyd i lawr. Ricky Watts ar tafliad, nôl gan Arman at Dan Hawkins. Hawkins ar croesiad yn chwilio am Corey Shepherd, ergyd Shepherd! Ar draws wyneb y gol. A Will Fuller yn sefyll yn stond yn gwylio honna. Cal McCarthy sy'n clirio i ganol cae, lle oedd Mitchell Bates. Pasio slick yma na, mae'n cyrraedd Bates, Bates! Corey Hwlffordd! O, sydio heb sgorio yma na. Y bel yn cyrraedd yr eilydd. Mewn digonedd o le ar ochr chwith y cwrt Cosby. Ond Hwlffordd yn tynnu'r bel, heibio'r postyn agosa. Rhys o Brwse di mynd o bellter fan hyn. Mae'n gweld Will Fuller oddi ar ei linell. Wel, wir. Doedd honna ddim yn bell o gwbl o fynd fewn. Fuller di cyrraedd nôl mewn pryd. Ond dim ond just atal hirag mynd dros y llinell nath o. Hwlffordd di cymryd y gic gornel yn fyr. Maen nhw'n trio cadw'r bel yn y gornel na. Maen nhw wedi cael tafliad allan ohoni. O cyn i'r tafliad cael ei gymryd y fan hyn, mae'n edrych fel bod Mitchell Bates di cael ei anfon o'r cae. Wedi cael cerdyn melyn arall gan y dyfarnwr Ryan Kenny. Mae rhaid bod o wedi deud rhywbeth yn fan hyn, achos doedd o ddim yn ddigwyddiad ar y cae. Blair gan Fuller unwaith eto fyna. Wedi ildio'r meddiant. Greg Walters i Owain Jones. Owain Jones nôl i Walters. Ben Arman ar y postyn pella. Ail i Hwlffordd, a dyna ni. Mae'r ymwelwyr di sicrhau'r triphwynt. Reit ar ddiwedd y gêm. Yn yr amser ychwanegol. A chamgymeriad amddiffynol arall. Y troma gan Will Fuller, y golwr yn ildio'r meddiant yn rhad. A'r symudiad yna yn disgyn i Arman yn y diwedd.